Sentite, chillo praticamente 'o figlio mio si vulesse fa nu tatuaggio su'a pizza che cazzo vo fa? Che se 'o vuole fa? Su'a su'a pizza vo fa? Nun aggio capito sinceramente che fa. Dicite, ma vulisse qualche catalogo? Almeno ve date più o meno l'idea. Eh sì, che tu vuoi fare? Dai, 'o catalogo con tutte cose, 'o tatuaggio. Come si chiama? Tatuaggio. Come capo, fatto tatuaggio, andiamo a fare le cose serie, tu vedi mo che Ah, mo voglio fare pure il tatuaggio. Che tu vuoi fare? Bello parilento. Ma non vale che ha fumare la Il re banna per sotto. Senti, ma spazio mamma va su sono, cioè fammi capire. No, mamma non va. volesse fare. Oi, ma tu sei sicuro che lo fai questo? Mamma tu sa, io non voglio dare responsabilità, eh? Sei sicuro, tu posso tatuare? Ehi, va avanti, ti preoccupare. Uè, che tu sei che ti fatto loco? Ah, ti fanno già ti completato. Ma che te? Oh, oh, capitano! Ma che ne, ma ci Ha vuoi? fatto tatuaggio. E Girarda, guardate che capolavoro, guarda, guarda che c'è già fatto. E non so, cioè, Che bella. E non posso. Ah! Mo ho capito. Bello, bello, eh, però. Bello tatuaggio, complimenti, Però, tatuaggio, ma. però vedi che ci manca qualcosa. Giusto così, ci manca qualcosa. Tu sapevi fare i tatuaggi una volta? Sì, ho fatto la tatuatura, ho Facci fatto una la cosa, facci una cosa. Va bene, mettete, posso fare una cosa, mi puoi aspetta. Su, può mettere, ma dobbiamo metterci a caffè, abbiamo poca ispirazione, eh? Aspetta. Vabbè, a posto. Mo oi, chi chi ci ha fatto che la cosa comincia a zuccare, no? Mo così è completa. Oi mamma, che combinato? Ciro, tu ti hai fatto il scudetto. Ti ha scudato la coppa più importante. Oh, cess! Beh, ma fornuto. Mo chi mi paga a me, eh, voglio.